Government of India room kido Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises Promotion Council of India along Diphu arong supi arlo rong pirbia long kido Karlitang Megwe Engleng lapen dimitiron piatum asupo Rupsing Engleng aphan Assam MSME PCI along dunmeiphu arpu pekmonsi karbeng long aphan isi kemesen anong e ban pilo Athema labangso MSME PCI along kidam tangar ni penta karbia khaya phan lapuson warsai ki bifon mate lapuson anghoi kachapalong dun abang abilang tahay asinon maloma kailong thika bakuli ki claim amonat kapaprang gaching thurdun bom abangpu Rupsing Engleng aphan Micro, Small and Medium Enterprises mate MSME PCI asamangkang pi kilang chari ponji aphan dunmeiphu arpu pekpontan Engleng asang ho aphan Karbiang long West Karbiang long lapen di mahasawa long riket hom kilang cari ponje aphan si angsong pen arpu pekpon no pusi Engleng asang ho pen birta nang pachini dun Lapuanat Karbiang long labangso MSME PCI kilang ponje aphan Karbiang long district apartment Gobin Engleng aphan maiphu lapen Rukasen Engleng aphan dunmeiphu arpu pekpon no puta Engleng asang ho pen birta nang pachini dun Karbiang long Radaphan Micro, Small and Medium Enterprises PCI pen Kachira block kidoan abangke warsai kimi long ponji puta Assam MSME PCI dunmeiphu Rupsing Engleng pen nang pachini dun thu News report Karbiang long live